Bildiğin şelale olmuş burası. Yazık. Tavuklar var orada. Adam tavukları kurtarmaya çalışıyor bak. Evet, her taraf bembeyaz oldu. 15 dakika yağan dolu ve yağmur Çayırhan'da şelalelik görüntüler oluşturdu. 3 Mayıs 2016. Az önce bahçeye damlama sulama yapmaya çalışıyorduk. Tam o anda yakalandık. Muhtemelen şu an benim hobi bahçesi de mahvolmuştur. Evet, inşaat makineleri çalışıyor orada. Galiba konan yerler var. Allah vere de bir can kaybı olmasa, çünkü çok aniden ve çok fazla yağdı.